Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mas Bro dan Mbak Sis. Semoga Anda tetap sehat ya, tetap sukses dan tambah murah rezekinya. Amin ya robbal alamin. Pada kesempatan ini saya akan memberikan tips ataupun cara untuk membuat teh herbal pembersih paru-paru yang sangat bagus dijalankan bagi Anda yang hari ini sedang menderita batuk yang sulit sembuh dengan bahan yang sangat mudah ada di depan saya ini. Ini adalah daun dari pohon sawo atau buah sawo ya, tapi di sini kita menggunakan daunnya. Daun sawo ini Mas Bro dan Mbak Sis masih jarang digunakan sebagai daun herbal karena selama ini banyak orang hanya mengkonsumsi buahnya saja. Daun sawo ternyata mengandung cukup banyak senyawa dengan manfaat yang luar biasa. Itulah kenapa Anda patut mencoba khasiat serbaguna dari daun sawo ini. Daun sawo tidak hanya menyehatkan tubuh kita, tapi juga bisa mengobati berbagai macam penyakit. Salah satunya yang akan kita ulas kali ini. Mineral-mineral penting yang ada di dalam buah dan daun sawo itu ada protein, ada lemak nabati, ada vitamin A, vitamin B, vitamin C, mineral besi, kalsium, serta fosfor. Selain itu juga daun dari buah sawo itu punya kandungan tanin, kaustik, dan flavonoid. Hal itulah yang membuat daun dari pohon sawo ini bisa dimanfaatkan untuk mengatasi radang tenggorokan, radang paru, dan membersihkan paru-paru sehingga Anda terhindar dari batuk, bahkan batuk yang sudah kronis. Nah, bagaimana cara membuatnya? Di sini kita memerlukan kurang lebihnya 5 lembar daun sawo yang masih segar. Lalu kita cuci bersih dahulu. Kemudian kita rebus dengan 2 gelas air. Dan kita tunggu hingga mendidih sampai tersisa menjadi 1 gelas. Ketika sudah mendidih dan menjadi 1 gelas, lalu kita angkat dan kita masukkan ke dalam wadah. Dan setelah sudah hangat, teh dari daun sawo ini siap untuk dikonsumsi. Di sini kita harus rutin meminum rebusan atau teh dari daun sawo ini ya, untuk mendapatkan hasil yang maksimal. 1 harinya 2 kali, pada pagi hari, sore hari, atau siang dan malam. Diminum sesudah makan. Selain daripada manfaat paru-paru akan bersih, Anda akan terbebas dari batuk dan radang tenggorokan. Mas Bro dan Mbak Sis juga akan terbebas dari yang masalah diare, dan yang lebih luar biasanya bagus untuk melancarkan aliran darah dan membebaskan diri kita dari penyakit batu ginjal. Namun untuk batu ginjal Anda harus menambahkan akar alang-alang agar hasilnya lebih maksimal. Tapi fokus kita pada hari ini yaitu untuk masalah pembersihan paru-paru. Teh ini juga bisa dijadikan sebagai alternatif bagi Anda Mas Bro yang ingin berhenti merokok, karena nanti dengan meminum teh ini secara rutin akan bisa menghilangkan pengaruh dari kecanduan nikotin yang selama ini terus Anda konsumsi, karena dia juga bagus untuk membersihkan flek yang ada di paru-paru juga. Nah, semoga ulasan video kali ini bisa menambah pengalaman dan wawasan untuk Anda Mas Bro dan Mbak Sis yang memerlukan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.